وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين بفلولا على تنتولا دافع الكلولا منسو بكيسون النيمو داني لابلو على كلا ريامو يا محمد أني محمد لدنبا ينيما سنولو وكلا بعدين ولنين النا تككاچا بنا لا كونيا لا mi ya lon ko silang abe silo kanne inshallah wati dan tandurum be dunna la kul kono banna dum ala sabatu muslimuliye akasabati nyamin be banna karol la akasabati nyamin wolon ko karol be kasabati muslimuliye nyamin ning alota karolota moya asabate ko karolota le woto banna karotili folo mu eya lungo minna ye karoje asomo ni ye karoje bi fitiro ila banko kan wo somo lum banna karotili folo ti wayatina be senyinke ala hakilitu woti ko ala anin ala kila nyendino mingi nata samba ya di molu lela nyen kamma moli bara la amam fi samanteya kere ka di mo dinkrala mo la dinkrala ala wuludula walla dulala wirkinteya katambi adama ding fon jatola adama ding lum ala la karama moti karama di minna ko ya itandi alquran o kono yamin wala kad karramna bani adama ding ngol bunya bar dinkiral minni alon ko be nyimban ko kan e dinkiral mume be le kan ko adama dingol fam mume be kam ala ya nyami waya tinanin dino nata bele dino manna dinkira kere naam alabato kono alabato dolbi yeminni alon ko wolbe den dinkiral la dolbe den dinkira ni wato la bar albatu niya tara be dendin damin na yake woye bantala wotu molel albatu man sahaya albatu mi alon ka be dendin dinkra la foya ke wo dinkra le to bar niya tare ma ke wo dinkra to wo albatu nyimman sahaya misalin fe hiyo ala ya kere dinkra le wala makkati hiyo ka ke yedoran na to arafa muzdalifa minan wala al-mashar al-haram minan kana baytullahi alharam yin dinkralam hijo dinkrati wato hijo be lorin dinkrale kan andon abe lorin wato fanan kan ale karol le ke hijo la ashhur ma'lumat karol min ya lon ko be lonni hijo karol min kono wato ni wo karo fanan man si haniya tarebe makka le be arafa le be dawda ite hijo kala no woto hijo mu batole ti mi alon ko ate sahaya la no moye fo wato ninga dinkrato banina da salola batolo mi alon ko abe den din wato la man den dinkrala mo se sal no duniya dawo dale kila nyima ya fo nyamin ako ale banko ke aye misiro leti anin dinkra sen waleti woto ke o ke mo nin salo etar dawo da se salje woto salo nin hijo fatatal de salo se keno dawo dale bari abe den din wato la nin awato fanan mansi aman yanka ke woto hijo nin salo den tamin na wato be den ta wolale bari hijo nata kere din kirala ne nata alabato dobi yemi ya lonko ka faye sungo man den din kirala sungo be den din wato la baraman den dinkrala nin sungo karo mallo sun manka wajibiti yobar sundol bije minni alon koy ka foye sunna sungolu min be wajibi yaren sungola karola wole be wo sunna sungolu fanayiye ni atara sun karo isa keno ibe Dakar ila sun karo keno ibe New York ila sun karo keno ibe London ila sun karo keno ibe Jeddah ila sunkaro kono ibe Kahira ibe Tokyo ibe dunia dawda isa sunkaro keno jele sunkaro man dinkira soto
aye mo le soto andun ay wato le fanan soto ni nata farla sungol la wala musun karoti min be sun karo ye mola karola ni wato la karola wala be sundolu fana ye min man ke farlot ngin din karato ni aje be chodiro kelala modolu ko jama bay kamin fodoron yarkabuna dimagahum eke kun kengo tale si akan ibe kala fi ay mamman kun kengo dun di telale ise ay hakilo ya tamandi ala ay min dandi hijilaluye wala mi yetalo arafa bere konko kan yelo arafa bere konko kan wala arafa dala hijilalu be lola wodin krato minna wobe kanyanna banna karo tili kononto le fe hijilalu ya yomu arafa banna karo tili kononto ikata arafa wobe hijilal leye bari tami alon ko imantara hijidulato banna karo tili kononto ite ya wolum lungu minna banna lote ya ila kontiro be kala wolati atili kononto njango lo mu banna tili kononto ti banna tili kononto sungo anyinya tabake abete ya tabake kila nyima ya maro di ala wala kila nyima ya kele andun kila nyima la kero lumu nyeta siri nyima la tinsen ya karila nginata kila nyima la hadithu to ko Abu Dawud ya funyamin ako kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi ala kila alaman kiso nin nemo kela ya nin ala dimba ya lu atarin nun yasumu 9 min dhil hijja banna karo tili kononton jango kila ka sunne ali amoyle Abu Dawud min fo banna karo tili kononton jango kila ka sunne nim banna karo tili kononton jango ay hijila tara arafa wolum walum hijila la arafa lungoti andun arafa lungum wolum tili kononton jango ti hijila luye arafa to ka fonyin din krato minni wolum hijila lu bar Abu Dawud ala yin hadisi to amin fo asafo no le ko kila sallallahu alayhi wa alihi kana atarinun yasumu yawmu arafa aka arafa lungo sum ate wo fola de aka tili kononto njangole sun tili kononto du wona ta kanyan hijilalu ya arafa lungo le fe arafa mu bere konko le ti dinkira lo mu molu kataraye minnu kataraye walum woluma nyan kasum ibe hiyol woto porka tili kononto njango sun ila nyima ka sunne woto mbe Dawudan sa sun nole andun karo la sabato mislimu liya wolo munya ka ye amange ka moy iko alotale ayatara alota daminto ite fon jato iman fello wala karola fo asahaya talba fo aman sahaya bari min nyanta je wala nyinti bari min nyanta je wala nyinti mo be se la katoke ye arafa lungon e wala mo karoti li konon ton jang min nyata mo be se la feroke karoti li konon ton jang ya sum karo tili kononton jango wala sumu wajibiyata moluma karo tili kononton jango wala sumu wajibiyata moluma arafa lungo wala mu lungo ti lungo mi yalon ko hijilalu kalo arafa woto
niya tarabim be diamula minna wolomu nin tumo minna sabatita suidi soli ko bilo mu karo tilifoloti ibe kontiro kela kabowa lunne kata karo tilikonon tonjango kila nyima ka wole sum ni be Sweden imantar Arafa, ni be Paris imantar Arafa, ni be Banjul imantar Arafa, ni be Dakar imantar Arafa. Ibe nyimban kolle kan kila nyima dunye tilikonon tonjango le sum woto nyimban kolu kili wokiling ila tilikonon to kanyanta lungo mimfe inyanta wale sunna wala na Abu Dawud ay yitandi akoy nyin hadithu mutakila nyima la numunyo dolle la ikafoko kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi ala kila tarin anin alaman kiso nin nemo kala anin ala dimbaya nyima liye yasumu akasun tis'a tilikonon ton jamala dhil hijja banna karo kono wa yawma ashura akamusukoto tilitanjango sun wa 3 ayyamin min kulli shahr akatili sabasun kariwo karifanan kono wa awwal 2 min ash-shahr kariwo karitenen folo fanan akasun wal khamis aka al khamis aramiso fanan sun wato kan nyu lungol minnu tombonta kila ke kerker ke sun ntol min mu anoma lalati nyantale fanan ye kerker nye sun bara manke ka foko na modolu wal kamin mira ko Arafa be Saudiya le Arafa be Makka dalale woto wola lungo hijilalu lota je lungo minna wa lunno mu misalim fe Dakarun kolla Arafa lungo ti Dakarun kolte Arafa sotola no Banjulun kolta sotola no bari be min sotola no wolo mu karo tilikonon tonjango ibe wo sotola no le wodun ibe duniya dawda ise wosoto nole asungo nyinyatale munyante ite sitila ka karo tilikonon tonjango sun kila nyima ka sun bal nyinnata kila nyima na hadithu to hanbi kay tandiko luntije bar wobe dendi minna wolomu nyin tilitam folo mi yalon ko abe fenko kono banna karo kono akolun tige lumi ya lonko abara nyima alasa kanu katambi nyintili tamola mimbe banna karo kono iko kila iko hani jihado fanamba ako hani jihado ako iko fo momin fundi tala suwo kono da ta jihado la aninga na fulo aninga la kato mumebe atata ta jihado la ayake ajato la ayake na fulo la ay namurun nan ay wol mume betu ala jihadullah wato wolungol fanam lumbu nyaare mballeti walayalin 10 suuto tanjam wato sila ninnin kar la yinin karoke ko seru ngasifa dolu min moy mo dolu ko nyi hadith o kam wato ñillungo le feseyata laylatul qadr ti nko moli ko alnene kana si alike mira konin alay kumo foko nyimmu nyinneti kila la kumo binala ka wo kumo nyindoya walla ka tinya walla ka kenya o nyama ala la kumo kila nyima kanaka wala faramfansanye bara nene bikanaka alla ko doya nin alako Laylatul Qadr khairun min 1000 shahr kitimo suto le fesata karwuli kilinti ite ba fola no nya dile ko madama kila nyima ko lunti ye min baro fe samanteyata ale min kanu katambin intilita labam tilitama mi alon ko ka foko layalin 10 musukoto ka e banna karo kono
iko kila la hukumu min aya foye wala koto min yanti ko woto wala feseyata ala ye min fo lailatul qadr la karola dunia karol mumebe dunia sutol mumebe sutol million lu karol million lu sangol million lu karo karniya tara lailatul qadr ta kono lailatul qadr feseyata wo karol mumebe ala ye wole fo khairun min alf shahr afisa manteyata karwuli kilinneti akaira mayata karwuli kilinneti karwo karni lailatul qadr tije lailatul qadr khairun min atel kaira mayata ti munkan ala la foka kilanyi may kuma fo lailatul qadr datiye anin ala ye min warandi wal datiye bar ay wara dole jata kilanyi may min yitandi bar kilanyi malay tandiro manke indi ka fo ko wala warata ala ye min fo modol biye ika kilanyi ma tale ya chika ya tambindi al yahudo lin nasara al yemin nuke ko kilal hadithu dol biye al yahudo lin nasara min kala annabiyo moliye madama ala koten iko barkila e min fol warata ala e min foti madama ala koten aman nyanka ke iko barkila kon sa kenole madama ala koten ko nyanta nyinkale ko barkila ko aman nyanka ke abe ko silan ye fulan wala ke alala ja'alta niddan lillahi ye fulan wala ke alala adun ala ya foyele ko ولا تجعلوا لله أندادا ألكانا فلان ولوك ألا كلا يا موت كلانو على فلانتي محمد صلى الله عليه وآله أمو على جندنتي إبراهيم صلى الله عليه أمو على جندنتي النبي الله عيسى موسى هارون إسماعيل إسحاق النبي يوم والمبي إبيمو على جندنتي monene kane mira ka kila la kumo chika foika ala kumo nyorala nin kila nyima nyin hadisi ulfa koto manke inda ka fole pour nyin kama ate fanaye mimfo wo waratal dobi ye katambi han ala fama mimfo sira woto nyanta ka jamale batu law kana fihima alihatun illa allah nin ala dole bi ye mim manke ala til fasadata tenunti nyaro kede floko وتقولوا واتي ألاف عبد الله محمد على الجملتي وأندون رسوله على الياكي له ما لنا وعليه ما علينا من بلارين كان ولا بلارين كيلا كان من بني ولا بكيلا ريامو فنيه woto moyato ala la joyato ani ala kilariya moyato bari kana chika hani fo ala kuma kango yo fisamante yandi ala la kuma kango ti nyim banna nyin tilitanjango tilikonon ton jango de banna nyin tilitanjango de lumbu nyaari mbalomu ala bato siyandije ali ala dano siyandije banna tilikonon ton jango lumbu nyaari mbalomu alise alabato siyandije ali ala waru ali duwa siyandije bake bawo kilangi ma sallallahu alayhi wa alihi ay nyinne itandi ko duwa wolo mulimani ya molla jorangoti andun duwa aka alala jisubo fa ko giyo kadimba fa nyame woto bannajin tilikonon ton jango ali ala tobat ali ala dano siyandije ali famoliye anin alla dimbayaliye ali ala dani hani kola albe min kala alla kinoto ali ala dani shukuro la albe min kala alla kinoluto ali ala dani fe wofen alla fitala ali ala danala ali ala dani ay albay ay fuariya bay albala ali ala dani ay jahiliya bay albala ali ala dani ay lanjur kolemol bay albala ngil nungolu lumbu nyari mbalum nye bunya ko kila nyima ye bunya nyami nyante bunya la wonyamale andu nin kila nyima dum fana e chodiro kenyi minna nakaranalu na diamulalu manyai kana barila dala de kila nyima e mimfo ay wole fo
abu dawuda yitandi ako kila nyima la no munyo dolu wolle ya yitandi ako kana yasumu 9 dhilhijja aka dhilhijja banna karo atili konon tonjang aka sunna wa yawma ashura ani musukoto tilitan wa 3 ayyamin min kulli shahr anin tilisaba kariwo karikono wa awwal 2 min ash-shahr tanallum folo kariwo karto wal khamis anin aramisa kariwo karto wato bes ala dani fanyi lungo sentara asentara kairo kono asena dimbayal tara kairo kono as adama din kanke be tara kairo kono nsem pare nuwa kama kampare ka banna bendung nyanyi mala wo bendun drodum be minna je wolomu ka wakili kadiro ke alay min fonya nin kila chodiro ke nyiminna ngadiro ke walla tumo minna banna nyimbinala nin alay ndeman bina kachala bannala kachala le bi na kachabe lorim min ka wolum nyinti tahdid يوم عرفة أو تحديد 9 من ذي الحجة عرفة لونو كوي تندي أنين كارو تلي تن كونن تنجام كوي تندي عرفة لونو من نبي هيجو ولا ولا هاجو ستووتو بل كارو تلي كونن تو ألوتا مومو يا داودا تلي كونن تنجام لومو كارو لا لونو تي إنيانتا كمين سون أسونو مانك سنة بامبان تي كافوكو tiya kuya inyanta kala wonte fam bar sunna bu nyaari mbalomu baraji balomu bawo e kanyimfo ala karo lako sama min tambita so junubo kafarle dolu sa foy ko min nata jandi wo fam be kala ka wala junubo kafarle wala min nata kola aka wala junubo kafarle junubo dum min be kafarla wala mo wati junube ndingol min ni alon ko ibe dending ite inin ala tema bari inin molu tema inyantale yo seneyandi junubo sifa o sifa nanga be dendi inin ala tema wo kafaro man kole ala bulu banna be dending inin molle tema wo junubo kafaro man dia ala bulu arabi ko junubo kafare foni atara beni min tema de ye wole yamfate imariya bela dan farase man taben nin ala sonta nin albina kachala banna la kunyala na nin tiridantamul min nigina البادي ما سيدي علي جانب بالي كنتنا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.